Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбу ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарква йлайлу хӏтеленатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Сквш 190 йхъыцӏуашын апхьахьа ду Менделеев Дмитрий. Ауи йынхара-бзазара йаквчважватӏ Къарапагва акыт апхьагӏвчва. Акытква рпныла йгӏанаршу ахӏбачва рсоветква йдырхъйауа ауысква гьмачӏым. Къарапагва кытла ауи асовет йалакву гватра ззалырхуа ауысквагьи щардапӏ. Арыпхьара тшауацӏнарыхра акъральыгӏва программа апкъ йтата Хъвыжвду кыт апхьарта арчӏаджьара нхараква акӏвдыршан анхара джвыквнацӏахтӏ. Хъвыжвду кыт рапхьарта арыпхьара тшауацӏнарыхра акъральыгӏва программа апкъ йтата арчӏаджьара нхараква акӏвдыршан ноябрь мазагӏан анхара джвыквнацӏахтӏ. Йдыршӏыцхыз апхьарта йапшытӏ хӏынхагӏвчва гвыпгьи. Академик Йгьдза Назир йхьыз нкъвызгауа Хъвыжвду кыт рапхьарта арчӏаджьара нхараква рымщтахьла гвапата асабиква гӏанарайгвахтӏ. Ансимшы адырра шӏыцква йрызгӏашыкъу 112 саби апхьарта ашвхъымса йгӏахъыситӏ. Арчӏаджьара нхараква йшыргвыгъаз апшта ласыта йгьырзалмыргазтӏ, сентябрь азакӏ йгьзынамшылхтӏ. Ноябрь мазагӏан акӏвпӏ йдыршӏыцыз апхьарта анхара анджвыквнацӏах. Мачӏкӏ йазпшра атахъхазтынгьи бзита йадгалу апхьарта йгӏахъынхӏвыхырныс рылшатӏ. Апхьарта гӏахътӏрагьи хӏыман, акытгьи айхӏбачвагьи, администрация, арайон администрациягьи йызагьи акъан, уыса хӏашылахтӏ. Хӏгвы йтаз, хӏызларыхӏваз хвабыж йхӏызарархитӏ агӏдзартара йгӏахъыртӏыз сквшынхъвырацӏын. Акыт асаби гӏдзарта гьхӏымамызтӏ щтаны, ауыгьи ауи апш программакӏла ашкол абжа ауи йазынадырхитӏ. Хӏкабинетква гьхӏзынамырхъвузтӏ. Кабинеткӏ ашӏы гӏвапхьартагӏвкӏ гӏвнан, йгьнагадзамызтӏ, йшхӏтахъу йгьхӏзенымралузтӏ. Уажвы ари абны анхӏалага апроект гӏанхӏрыхӏвитӏ. Йхӏтахъкваз, хӏызхӏваз, хӏгвы йтаз, йрахӏхӏваз йызагьи хӏзыкъарцӏитӏ. Акабинетквагьи нахӏырхъитӏ. Йуыхван библиотека ду йхӏымаз, щта акабинетква йанхӏымырх йгьхӏымамызтӏ хвчӏыкӏ. Апхьагаква хӏщардадзупӏ, асабичваква йнашылан уыхван аса тынчны йгьзапхьамызтӏ. Ауыгьи гӏалхӏщчитӏ. Ахимия кабинет мащалахӏ йхӏзыкъарцӏитӏ, йнагадзаны оборудование вес гӏвнупӏ. Кабинет информатики, ауи интернет парта пхьадза йазаагупӏ, асабичва компьютерла йадынхалутӏ. Гӏвкабинеткӏ русский язык йауан акӏын йхӏымаз, агӏвыджьгьи кабинеткӏ йгӏвнан апхьагӏвчва. Ауаъа ауытгьи какакӏ рымупӏ. Хӏкабинетква йызагьи нагадзупӏ, оборудованиела йартахъу йырчвупӏ. Проекторква рымйатӏ, акомпьютерква рымйатӏ, интерактивная доска ззырхӏвауа кабинет пхьадза йгӏвнупӏ. Йнагадзаны акабинетква йызагьи, хӏстолова нагадзупӏ, музей оборудование йатахъыз хӏзгӏаргитӏ, гӏвыгьи хӏазпшитӏ датша программала. Апхьарта уыжвгӏанчӏви заман йаквхта йыззыбжу ъамапсымаквала йадыргалтӏ. Ауат зымгӏва мачӏ-мачӏ йгӏадрысабапуа йалагатӏ. Аклассква рымдзазтӏ, айшвазтӏ, йрыгӏвну зымгӏва шӏыцпӏ. Анхагӏвчва гвыпгьи швабыж йаразыпӏ ари апш апхьарта пшдза йгӏахъынхӏвыхыз. Са йшазызбауала, ргвы гӏащтӏнахуазшва збитӏ, йауа ухӏварыквын, хӏапхьарта угӏагваралырквын, унашхквазын атшгӏащтӏнахитӏ. Швабыжта тшапсахтӏ, турыхква алашвазшва йшаъаз йшцази бзидздзата йырчпатӏ, хӏырзыразпӏ ауыхвагӏвчва. Ари ашӏаджьра амщтахьла кабинет пхьадза унашылырквын угвы йалахӏитӏ. Зымгӏвагьи шӏыцпӏ, доска угӏалагата, хӏпартаква, хӏрымдзаква, селыздыргӏайа, зымгӏвагьи шӏыцпӏта, вот асабичваква йрымаджьащахъвапӏ, ргвы тшгӏащтӏнахитӏ, йыртахъыпӏ йапхьарныс. Рахӏа йазгӏашыкъхатӏ апхьара. Асаби гӏахъвыцраква рквта хӏва йызхьзу агвындыргӏвытӏ. Апхьагӏвчва ргӏаджвыквцӏараква абзазара йаларжьра ахӏатырла йырцхърагӏуш зымгӏвала йадыргалыз акӏвымкӏвагьи пшдзата йандыргӏалтӏ. Асуратгӏвгӏвы дгӏазшӏыртын аблинква ашвагазигӏваквала суратква нырцӏатӏ. Зымгӏва хӏгвапхитӏ, бзина йкъарцӏитӏ аремонт. Пшдзахитӏ, лашарахитӏ. Йхӏгвапхитӏ зымгӏва. Адиванчикква сгвапхитӏ, амебель зымгӏва, ашӏыцква, ужвы шӏыцта йдыргылтӏ. Хӏангӏайхыз хӏгвыргъьун, адиванчикквагьи рыхъаз, зымгӏва йгылу араъагьи. Абаза бызшва хӏапхьауа акабинет рыцӏа йсгвапхитӏ. Аклассква ракӏвымкӏвагьи ачартагьи бзита йадыргалтӏ, асабиква йыргвапхадзауата араъа йгӏашылитӏта, хъгӏата йырзырмацӏауыз, сабап злу, къвуат зцӏу арызкъква ршӏадыршвитӏ. Ахвыцква йыргвапхитӏ пшдзата йалыргу ачарта йгӏашылларныс. Атшпщара дакъикъаква рагӏан асабиква теннис йасырныс бзи йырбитӏ. Ауат заман хвитта йрыму сабапралата йшыргуш ахъазла йырзыдыргылтӏ. Теннис акӏвымкӏвагьи ашахматква гылапӏ, тахъыра зму, заман зму йадзхъачӏвитӏта йхъвмаритӏ, ракъыль дырпшгӏитӏ. Мероприятие хвабыж щарда шакӏвхӏыршо апхьарта йакӏвымкӏва. Хӏасабичва ахӏвыра йцотӏ, волейбол йцотӏ, бокс, футбол, рыла теннис, рахӏа тшыззыркӏа сквшынхъвыра хӏапхьарта район ашӏ апхъагылара теннисли шахматли апхьагыларта хӏйхӏымупӏ. Ауат агъныла телефон йшацрарымхӏвалуш, рахӏа ауи йшырхъанарштлуш, ауи гӏвбахо этаж ари ухъала ари гӏвтеннисный столкӏ рзыхӏыргылитӏ, ашахматный столква гылопӏ. Перемена пхьадза асабиква ауаъа йззотӏ, маджанра гьрымам, йацхъвмаритӏ, йанкъвакъвитӏ. Дуней мероприятие ахӏвыра йцотӏ, барабан йцотӏ. Рзаман сабапраны йшыргуш йыззагьи мероприятиеква йызквхӏыршо ауи акӏвпӏ. Арыпхьагӏвчвагьи апхьагӏвчвагьи рнашхква щтӏыхта, адахӏвра шӏыцква йрызгӏашыкъта йырчӏаджьу апхьарта йгӏахъынхӏвыхтӏ. Рпахь мурад пшдза щарда дыргылитӏ. Йшгӏардахӏвуашлагьи чакь гьазгӏагум. Темыр Альбина, Малхӏважв Олег, Къарча-Черкес ахабарква. Хӏуагӏахъа рпны ахӏба йажва йанакӏвызлакӏгьи хвы азырбун, йаздзыргӏвуан. Йапшым ауысква алыргара, йтамаму азгӏайра, йгӏадзынгылуа ашӏаква ачвгьа абзи рзалыргауа, ауагӏахъа цӏаскви хабзакви надырдзауа йгӏадзныргылра гватра ду азалырхуата акытква рпныла йгӏаныршапӏ ахӏбачва рсоветква. Къарапагва кытла ауи асовет анхара шщаквгылу, уыста йдырхъйауа хӏахьайыргӏвазитӏ асовет аунашвачпагӏв Быджь Хсыр. Хсыр, уахьчӏвала уа Къарапагва кыт апны ахӏбачва рсовет уаунашвачпагӏвпӏ. Сызлауцӏгӏушыз, ауи апш совет анаъазара, ахӏбачва ауи апш шванадкӏылазара акыт апны рахӏа швгватра ззалшвхуайа? Ауи йгӏадзынгылуа ашӏаква йырзынархума, акыт уысква йырзынархума, ауат тӏакӏв хӏрахьауыргӏвазара стахъыпӏ уахьчӏва. Абаза ахӏбачва совет бжьа хӏнадзитӏ, са сапредседательпӏ. Акыт апны рыцӏа проблемата йхӏыму абзазаща, атдзы. Акыт йгьдууым, швабыж ацӏагыла хӏбзазитӏ. Бзипӏ зымгӏва, атдзы тӏакӏв акӏвмызтын. Ачкӏвынчваква йазхӏкӏыпӏ хӏхӏвитӏта йгьхӏзазкӏуам. Йауухӏварыквын, зымгӏва цба рымамкӏва анхара йачӏвыпӏ. Йазхӏкӏныс заман гьхӏауам, йынхитӏ. Щымда щажьы йтыцӏитӏ, цӏахквта йгӏайхитӏ. Ауыла гвакъвпра гьхӏымам. Гвакъвпрата акыт йхӏылу хӏысабиква. Хӏысабиква. Абаза абызшва аунагӏва апны урышвымкӏва йгьчважвум. Йауухӏварыквын, айхӏарагӏв ртацачваква датша бызшвапӏ. Асаби ан лбызшва акӏвпӏ йдыруа. Ан лбызшва. Ужвы ан лбызшвагьи аунагӏвагьи гьакӏвым, ателефони щти ателевизори хънарчӏвитӏ. Ауи ашколгьи хӏайззитӏ, хӏайззыргьи хӏаквчважвитӏ, ауи днагьхӏзычпум. Асадикква рпны йынхаквауа йгьабаза цкьам, абаза бызшва зымдыруа. Асадик абызшва анимдырра асаби ашкол йгьадырхуашым. Аунагӏва рцхърагӏара атахъыпӏ. Ашкол сынца 7 сквша сыртата ашкол сыцӏалтӏ. Урышвла аурок ансуз хӏазрыпхьуз фачыгӏв Чкӏа, Чӏахъва, Мхӏачӏва лымгӏва днашылуан. Йгьгӏамдыруазтӏ ауат йырмагӏну. Йхӏлырбун. Ари ложка Мхӏачӏва, ари сахар фачыгӏв, ауасамцара абызшва гӏадыртӏ. Гымхата йгьхӏгьчважвум. Ауи гьхӏрылшум акыт йгӏачпаныс. Ауи адзы ауыс ухӏвитӏта, ауи рыцӏа тӏакӏв хӏахьыргӏвазыстӏ, зара сквшы ауи абаргвыра гылайа йгьи зщамквымгылуайа, йачӏвыйа швхӏаусыгӏв адзы ауыс? Ауи швхӏаусыгӏвата йаму сквшщарта цӏитӏта ацӏыхъва хӏтагылапӏ. Адзы нтарцӏуз са ссабийын, схвыцын. Аццага трубаква. Аццага трубаква. Араъа хысквша, пщысквша абахъта йалаган сквшыкӏ урамкӏ, гӏвысквша йбахъуз аурам рчпан йашӏадрысхын, абуаса хӏынхатӏ. Программа гьаларцӏум. Аглавгьи ацӏыхъва дтагылапӏта йхӏвитӏ, йхӏваз гӏанхитӏ. Ауи апӏ ауыс зкву. Аунагӏваква рпны сагӏат пхьадзарала йхӏыртитӏ. Сагӏат пхьадзарала. Ну, йаъапӏ акыт гӏвынаква йбзазауа, адзы ахъа хӏазыквылуа мачӏкӏ йацухъаракву баргвыра рымапӏ. Баргвыра. Ласы йашӏаситӏ. Хӏпны щымтала йгӏайитӏ хсагӏаткӏ, пщсагӏаткӏ. Хъвлапынла уара йгӏайитӏ. Кытхъазтынгьи, кытхъвта, кытцӏыхъвазтынгьи амш, ацӏх шабгу адзы гӏайуата ауи апш унагӏва гьаъам, угьакӏвыма? Ну, йаъапӏ унагӏва. Дасузалгьи унагӏва апны са, например, днасыргылын сагӏат алуаш, йсымапӏта, уахъгьи тшынгьи дсымапӏ. Щарда йскамейкагьи кьакьамта абуи гӏазаб йаквпӏ. Ауи ухвгӏара атахъыпӏ, йургылара атахъыпӏ. Ауыс зджьарагьи йнадзум. Апрограмма йаларцӏитӏ, йхӏвитӏ, апрограмма асквш алгитӏта адзы гьхъйум. Ахӏбачва рсовет йалаквугьи Къарапагва кыт абзазагӏвчвагьи СВО йпшцӏу ачкӏвынчва цхърыгӏара рзыгӏаныршарала ауыс акӏвдыршатӏ. Ауи амотментква абарахь хӏчкӏвынчваква щардагӏвы айсра йпшцӏапӏ, щардагӏвы. Акыт срылалын, Аллахӏ дырзыразхатӏ, аӡәгьи йымуа йхӏвауата, дасу закӏ дахъвыцуаз, йылшуз ахчала йгӏацхърагӏатӏ. Ауи аглава днасакъвтӏ, хӏцан арайон фачӏвы йыртахъкву, йзыбжу хӏхвгӏан асквш апны зны ауаса йрахӏтитӏ. Гуманитар цхърыгӏара. Гуманитар цхърыгӏара щта. Ашколгьи ара ауаса дара-дара ашкол адиректор лдныла йазыркӏитӏта абуатква хӏарцхърагӏитӏ. Акыт ауазакӏыла бзипӏ. Абыжь тайсрагӏан акыт хвыц жвабыж тайсра йацхърагӏатӏ. Напӏдара лырпун. Щапӏхъадза днаква, аноскиква лырпун. Ауи акыт йтыцӏуанта айсра азырщтиуан. Абыжь тайсра. Ауи ацӏас йахьчӏва йгӏадзаз рыцгӏагӏакӏ аъазтын акыт тшгӏащтӏырхитӏта абуи апш йацӏагылитӏ, абуаса йырцхърагӏитӏ. Амолодёжь ахӏбачва йхӏчпауа рбитӏта, ауи хӏцӏыхъва йтагыла, ауи хӏацырчпитӏ. Ауаса йхӏацӏагылитӏ молодёжь. Черкесск йпщбахауа апхьарта апны «Ленинград аблокада атурых абгъьыцква» хӏва йызхьдзыз анира акӏвдыршатӏ. Ауи ззынархаз Ленинград аблокада апхьагӏвы щтара йцӏуа асквш 80 акӏвпӏ. Йгӏаргвалашвахтӏ зынцӏра щтазцӏата, ауаса акъала фашистква тызцахыз афырква рхьызква. Рыцӏа йауацӏыхта хӏсюжет апны. Рыцӏа-рыцӏа йхъарахитӏ Ленинград абзазагӏвчва йырхътшаз, асолдатква фырата йгӏадырбаз атурых. Сквш 80 цӏитӏ Ленинград аблокада апхьыржвата анамыца фашистква тырцахыщтара. Черкесск йпщбахауа апхьарта апхьагӏвчва абаш тайсра ду агӏан йыншаз айбащраква, хӏсолдатква рхъацӏара, амамыр бзазагӏвчва рчхӏара йрылачважватӏ, ауысаква йгӏарыпхьатӏ. Агӏзарабжьарала апхьарта аунашвачпагӏв йтарагылагӏв Тамбиева Индира йгӏалылкӏгӏатӏ ари йапшу анираква хӏахӏбачва рхъацӏара атурых йгӏалазжьуа рсатыр йшалу. Проводя такие мероприятия, мы, наверное, пытаемся, чтобы наши дети, во-первых, были патриотами своей страны. Аратква анакӏвхӏыршауа йапхъахауата хӏсабиква рпсадгьыл бзи йшырбуш, патриотизм ззырхӏвауа алахӏвара шазрымазлуш акӏвпӏ мурадта хӏпахь йхӏыргылуа. Зкъраль йапатриоту, йапхъахауата зхъа бзи йызбауа, зпсадгьыл хвы аквызцӏауа дгӏвычӏвгӏвыспӏ. Ари йапшу агвыргъьахъвква ахъыхчарамыз апкъ йтата йгьахъазым йшакӏвхӏыршалауа, ансимшгьи ари анархара хӏадынхалитӏ. Во время месячника патриотической, спортивной и оборонно-массовой работы, но и каждый день. Черкесскла аветеранква рсовет аунашвачпагӏв йтарагылагӏв Хасуев Ханапи апхьагӏвчва тшырзнайырхауата хӏтурых цӏолата йшдырдыруашла дрыхӏватӏ, ауи агӏан апхъала йаъаз агӏващагӏараквагьи ншахуашым. Ленинград аблокада пхьыржварныс ъарылшаз йгӏаныцӏуа закӏыпӏ: абзазари амамыри апсра йайгӏайтӏ, йхӏватӏ ауи. Удачи вам в жизни, хорошей учёбы, и чтобы знать правильно историю, учите её. Адахӏвраква швымазтӏ абзазара апынгьи апхьара апынгьи. Хӏтурых тамамта йшыжвдыруаш апшта швапхьа, йшвшвырдыр. Йгьаъам атурых хацазкӏта зхъа ззыхчаз уагӏахъакӏгьи. Ауи гӏазырцӏабыргуа швапхапӏ Украина, уахьчӏва йыншауа ртурых ъарчвыдзыз йацӏыхъватшарапӏ. Ленинград йтацӏыз ауагӏа рпхьадзара гӏархӏватӏ. Ахьта, амла йщаквнарысуаз абзазагӏвчва йрылшатӏ агъа йпшӏагылырныс. Йгӏачважваквуз йырхӏвун хӏсолдатква хӏуагӏа рчхӏари рхъацӏари шракӏву айгӏайра гӏазраргваныз, анцӏрала ауат квырмыш шырзырчпуш. Сара уахьчӏва йсхӏвара стахъыпӏ ари амыз «Мечник оборонно-массового и патриотического воспитания» хӏва йызхьдзу апхьарта апны йхӏчпауа. Хӏрыпхьагӏвчвагьи хӏаргьи ари амыз чвгьата ртшазхӏырхӏазыритӏ. Амаль щарда хӏчпитӏ, ауат йрыуапӏ аблем йкӏыдырцӏауа агазетква, агӏахъвмарраква, анкъвакъвраквагьи датшагьи щарда. Хӏуагӏа айсра апны рыцхӏагӏата йырба зынгьи йгьхӏхъаштылуашым. Хӏара хӏмамыр ахъаз ауат айсра апны рхъа йащтарцӏатӏ. Амара гӏахӏыквпхауа хӏбзазара пшдзата йхӏзызчпаз ауат ракӏвпӏ. Ауат зынгьи хӏгвква йгьыртыцӏуашым. Анйара лдыргауата Ленинград аблокада швхӏаусыгӏвала абзазара йалцӏкваз амчважвара дакъикъала рхъмаштылра дырлъапӏатӏ. Темыр Альбина, Чквтӏу Белла, Мыква Ринат, Къарча-Черкес ахабарква. Февраль 8 сквш 190 йхъыцӏуашын аурышв апхьахьа ду Менделеев Дмитрий. Ауи йынхара-бзазара йгӏаквчважвауа пхьара сахӏат акӏвдыршатӏ Арӡынба Владислав йыхьыз нкъвызгауа Къарапагва кыт апхьарта йагӏбахауа акласс апхьагӏвчва. Аурышв апхьахьа, химия наукаква апны гӏахътӏра дуква зылшаз Дмитрий Менделеев гӏвына змам агӏвычӏвгӏвыс лшаракви абашта азынхари дыршвапхапӏ. Менделеев йгӏатгараква адунейла анаука нхагӏвчва рпны йбергьыльыпӏ. Ауи анаука тшауцӏнарыхра хвы змам йалацӏара акӏвымкӏвагьи йыщтазырцуш щардагӏвы гӏадзынйыргылтӏ. Йагӏбахауа акласс апхьагӏвчви рарыпхьагӏви йадыргалыз апхьара сахӏат апны йбергьыльу апхьахьа йынхара-бзазара алкӏгӏараква гӏархӏватӏ, Россия анаука апны йалацӏара амагӏны йаквгӏашӏастӏ. Есть, конечно, детки, которые проявляют большой интерес к данной науке, потому что химия. Асабиква азыгӏальаматра зрымапӏ химия апхьара сахӏат. Йауа ухӏварыквын, ауи швабыж йнаука джьащахъвапӏ. Йалкӏгӏата айъазагӏвта йцара зтахъу асабиква азыгӏальаматра ду азрымапӏ. Менделеев химия атшауацӏнарыхра апны йалацӏара дудздзапӏ. Ауи йыхьыз Россияла йахъазымкӏва адунейлагьи йбергьыльыпӏ. Ауи йгӏахътӏраква анаука апхъаланарыскӏьара швабыж йацхърагӏатӏ. Йацсцӏара стахъыпӏ Менделеев апхьахьата йщаквгылра апны йан лалацӏара шдууз, ауи йгӏалихыз анархарала дшынхуш, адахӏвраква дшырзынадзуш ахъазла щарда зчпаз. Йбергьыльу, йджьащахъву апхьахьа йылахь швабыжта йалачпан. Ауи адунейла дызлабергьыльхаз йгӏахъвыцракви йпатриотри швапха пшдзапӏ. Закъыль цӏараз, агӏвычӏвгӏвыс хъвыцща йапшым анархараква джьащахъвара ду зыззымаз, швабыжта йынхагӏвыз, анаука йазцӏабыргыз Менделеев йыхьызла хӏкъраль анаука тшауацӏнарыхра, Россия апхьахьаква йырчпауа ауыс амагӏны щтӏнахитӏ, адуней экономика апны Россия гыларта багъьа анаркӏитӏ. Йгӏадзынгылуа ашӏаквагьи агӏвычӏвгӏвыс йтахъхарыквын йылшараква шщардахауа, ауи йхӏаль асайщагьи аталант пшцӏыщтрагьи йшацхърагӏауа гӏаргвыннаргӏвитӏ. Химия урок бзипӏ, интереснапӏ, йазгвынгӏвытӏ, но тӏакӏв йбаргвыпӏ, но всё равно бзи йызбитӏ. Менделеев бзиракӏ йахъайтӏытӏ, таблица Менделеева йахъайтӏын, ауи ахъазла ужвы ара хӏчӏвапӏ, хӏапхьитӏ. Урокква опыт щарда хӏчпитӏ джьащахъвата, ансимшы опыт шӏыцквакӏ хӏчпитӏ, йгӏагвынгӏвитӏ. Хӏара хӏапхьарта сахӏат апны уахьчӏва Менделеев хӏйылачважвун. Хӏарыпхьагӏв Зарета Зарубевна щарда шӏыцракӏ йхӏалхӏвтӏ. Химия апхьара сахӏат йбаргвыпӏ, ауаса йджьащахъвапӏ. Арат ашӏаквагьи йалкӏгӏата апхьарта амщтахь айъазагӏв йъачӏвагӏа йапхьара зтахъкву, ауи апкъыгӏва рыцӏа цӏолата йшддырдыруаш, джьащахъваракӏгьи шрыгӏврымщтуаш йащтапӏ. Апхьарта санхӏацӏцӏхра медицина сыцӏалныс стахъыпӏ. Ауаъагьи химия бзита йыздырырныс йатахъыпӏ. Ауи ахъазла ужвы рыцӏа цӏолата сгӏапхьитӏ. Химия ага йбаргвызтынгьи ауаса джьащахъвапӏ. Дмитрий Менделеев йзалхыз апхьара сахӏат апхьагӏвчва апхьахьа йынцӏра бзазара йазынархаз джьащахъвара щарда рзыгӏахъныттӏ. Айрышта агвалаква рзычӏвырхъара алшараква йшрыладырхӏауа гӏаргвыннаргӏвытӏ. Хъвына Фатима, Ачбыкъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Февраль 17 гӏашӏарышвта март 8-дза алхра рхъвыхыгӏвчва гвыпква ашӏыпӏаква рпны алхыгӏвчва йхӏпыру анапӏщтӏыхраква йырзынарху ахабарква ддрадзуштӏ. Алхыгӏвчва йрархӏвуаштӏ Россия Президент йалхраква анапӏщтӏыхраква анакӏвшуш, йъакӏвшуш, йшакӏвшуш. Мобильнэ приложение «ИнформУИК» шгӏадрысабапуа гӏаргвындыргӏвуаштӏ. Ари ауыс зырхъйуш алхра комиссията 249 йгӏаланадыркӏуаштӏ йгьи ауат йрынхагӏвчвата 1000. Хӏреспублика апны ари алхра гӏамаль адепутатква ралхраква анакӏвдыршузгӏан дахӏврала йгӏадрысабапхьатӏ. «Ас-Салам» газет анхагӏвчва йагӏвсыз атшпсщара мшква рагӏан Палестина йауата хӏреспублика йбзазауа йрынйатӏ, пхата ргвы йгӏатахахуаш гвыргъьарала йырчвыз амш рзадыргалтӏ. Йцӏыхъвахауа заман рыцхӏагӏа щарда счва йтшаз Палестинала йгӏайыз ауагӏа ргвакъвпраква тӏакӏв йгӏарылыржвара ртахъыта, рымшцаща пшдзаракӏ, бзиракӏ аларцӏара ртахъыта «Ас-Салам» газет анхагӏвчва ргӏаджвыквцӏара пшдза йалаз зымгӏвагьи йразыта йгӏанхатӏ. Йджьащахъву ахъвмарраква, йхътӏу мцала йдрыхӏазырыз афачӏвы агвыргъьара йалаз зымгӏвагьи арыразтӏ, рыгвква щардала йтазлуштӏ. Арахь мышкӏы хӏрызцатӏ Палестина хӏайщчва, хӏайхчва айсра хъшвалта йгӏайкваз. Теберда апны йбзазитӏ, бзитагьи санаторий йтапӏ. Хӏреспублика хъадагьи йыртахъуш абунахъалата йаъапӏ. Сыгӏвзачваква, хӏынхагӏвчва газет «Ас-Салам» хӏацыта хӏрызцатӏ ауат. Тӏакӏв ргвы гӏащтӏыхӏхрыс, тӏакӏв ргвы хӏырбзирыс. Хӏгвы ауаса рыцӏа йгӏанагуанта йыжвдзаквырц хӏрызтӏ, сагӏантӏахъла хӏхыстӏ, дугьи хвыцгьи йыргвапхатӏ. Рыцӏа йыргвапхаз амш шабгу хӏарыцыз, хӏрыцта ауи шабгу аквхӏыршун, хӏхъвмаруан, кӏанат хӏахътӏ, сидрума. Ацӏыхъвагьи согӏа тшыткӏвищти медальква рыхъвда хӏцатӏ, дугьи хвыцгьи заджвгьи гӏанагӏымжьуата. Ауаса амш аквхӏыршатӏ. Ауат йгӏахвта щарда рбатӏ, йшхвыцыз ацӏайква уалагата рыцхӏагӏара щарда рбатӏ, айсра рбатӏ. Ауи ргвы хӏрыпшгарыз хӏтахъын, хӏгвы йтаз тӏакӏв йырбаз амщтахь йырхъхӏтараштрыс ахъала йхӏрыхъвмаррыс. Ну, йшырхӏваз дара ауи амш ацкӏыс бзи гьгӏаъамызтӏ рхӏватӏ, бзита йхӏгвапхатӏ рхӏватӏ ауаса хӏшзгӏайыз, чвагӏацта амш гӏажвгаз, абауаса йхӏайхӏвахтӏ даргьи, хӏаргьи адухӏа швзыхӏчпитӏ рхӏватӏ, хӏаргьи йхӏзышвчпа рхӏватӏ, ауаса йхӏайхӏвахтӏ. Мурат, ари азынгьи акӏвымкӏва швара йара «Ас-Салам» газет анхагӏвчва швбзихараква швабыжта йщардапӏ, щардала асаби тыцӏква рбжьагӏвчва чкӏвынква йа йшвыргвыргъьитӏ, йа гвыргъьахъвква рзыгӏаншвыршитӏ, йырзадыжвгалитӏ, ларпшраква йшвырцитӏ. Ауи шва рахӏагьи къару гӏашвыланацӏузапӏ ауи апсапахара? Къару хӏыланацӏитӏ, рыцӏа-рыцӏагьи агӏвызачваквагьи тшгӏахӏыдыркӏылитӏ, абазагьи, къарчагьи, нагӏвагьи, къабардейагьи рымхӏвауата швхӏыцта йхӏчпарыз хӏтахъыпӏ рхӏвитӏ, ауи апш уысква квшвыршаквауа йшвыцӏаквхӏыршарыз хӏтахъыпӏ рхӏвитӏ, йырбитӏ, саргьи йсыцтагьи йсырцитӏ, ауаса йызтахъу схӏвитӏ, швнайта швапшы, швгвы тӏакӏв йартӏатӏуштӏ схӏвитӏ. Абауаса хӏаргьи хӏгвы артӏатӏитӏ, ауахъала рыцӏагьи щардата йхӏтахъыпӏ ауи апш хӏрыцхърагӏарыс, йбзира хӏчпарыс. Уахьчӏва хӏзаман апны адунейла ауи апш къагӏвжыгӏв щардагьи ъану, сидрума, рахӏа магӏны зму абуи аквчӏагӏвра, агӏвычӏвгӏвысагӏара ракӏвзапӏ, Мурат. Щта, са ауи апхъа йсыргылитӏ, саргьи ауи акӏвпӏ шсазхъвыцуа. Ауи зны йхӏхъаштылра гьатахъым. Ауи йхӏчпауа, ауат йырзыхӏчпауа акӏвпӏ хӏаргьи къару хӏызтуа. Ауыла ахабарква Лело натра лхӏыргитӏ, ауаса аканал ачвымрыпам, дакъикъаквакӏла хӏэфир йгӏвбахауа хъвы швапшырныс швылшуштӏ. Все о выборах в России мы расскажем вам подробно. Разобраться в них несложно, важно, честно и удобно. Зачем на выборах камеры? Я сегодня с папой вместе оказался в новом месте. Он хотел голосовать, кандидата выбирать. Мы зашли, я сразу замер. Пап, зачем здесь столько камер? Наблюдение за ходом честных выборов народом гарантирует закон. Наших прав на страже он. Если будет подозрение, что случилось нарушение, зафиксирует в мгновение этот случай наблюдение. Выбирать в стране свободно. Важно. Честно. И удобно. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрацӏауала, уахьчӏва хӏреспубликала щыбжьан ахӏауа 14 градускӏдза йпхуштӏ, ацӏх апхара 4 градускӏ йнадзуштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 3 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхара 14 градускӏ йнадзуштӏ, ацӏх апхара 3 градускӏ, секундкӏ ауацӏала апша ласыра 2 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла тшынла ахӏауа апхара 14 градускӏ йнадзуштӏ, ацӏх апхара 3 градускӏ, апша ласыра секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ йнадзуштӏ.